Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, le yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ยืนยันตัวตน maˇ hpaˍ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le cehˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ peuˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน taˉ leh k'uˉ lu k'awehꞈ nawˉ e ve nyiˇ maˬ taˆ la leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ maˇ taˆ la heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, k'uˉ lu k'awehꞈ nawˉ e ve shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ngaˬ yehˇ a yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ awˬ to awˬ tehˬ awˬ na cawˬ a sheˍ k'oˆ ve naˉ le ยืนยันตัวตน ve teˇ yanˇ yoˬ. Hk'e k'o chi ca ยืนยันตัวตน peuˬ hk'awꞈ nawˉ laiˉ g'aˇ law k'o, k'uˉ lu k'awehꞈ nawˉ e ve maˇ taˆ la leh ยืนยันตัวตน maˇ hpaˍ ve yoˬ. Maˇ hpaˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, บัตรประจำตัวประชาชน yuˬ leh ธนาคารกรุงไทย ออมสิน ธ.ก.ส. chi shehˆ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˉ daꞈ taˍ ve ธนาคาร chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui haˆ g'a ca gu ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ piˇ ve chi kaꞈ awˇ pfuhˆ hk'e te piˇ k'ai tuˬ law. Awˬ lawn teˇ pfuhˆ lehˬ, ha pa suhˉ teˇ nyi awˇ ha pa htaˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa htaˇ, shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o, hkawꞈ ha pa ha pa suhˉ teˇ nyi, leh awˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o, suhˍ ha pa ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn peu teˇ pfuhˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ lawn peu teˇ pfuhˆ shehˆ ha baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ k'ai g'a ve yoˬ. Leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ lawn teˇ pfuhˆ nawˬ hui maˇ g'a taˍ ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ pawˇ daꞈ leh, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ hkawꞈ ha pa, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ ngaˇ ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˇ ha pa leh ngaˇ ha pa nawˬ maˇ g'a ve, nyiˇ ha pa kaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ pawˇ leh, hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Leh awˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˇ ha pa ngaˇ ha pa hkawꞈ ha pa ve kaꞈ k'awꞈ pawˇ leh teˇ pawˆ teˇ awˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ suhˍ ha pa htaˇ law k'o, g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. ยืนยันตัวตน maˇ hpaˍ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ ยืนยันตัวตน mehˍ le. Awˬ lawn k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยืนยันตัวตน ve chi awˬ hk'aw lo g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˇ pfuhˆ hk'e taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn peu teˇ pfuhˆ awˇ ha pa, ngaˇ ha pa, hkawꞈ ha pa, suhˍ ha pa hk'a gaˬ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ยืนยันตัวตน maˇ hpaˍ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ leh kaꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo PromptPay maˇ g'a te heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ธนาคาร awˬ hk'aw lo nawˬ ve บัญชี cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o yuˬ k'ai leh PromptPay หมายเลขบัตรประชาชน htaꞈ haˆ g'a ca caˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ a nyi. Chehˇ a nyi leh k'uˉ lu k'awehꞈ nawˉ e ve shehˆ maˬ taˆ la ve law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ oˇ ve nawˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˇ ha pa htaˇ maˇ taˆ law k'o kaꞈ hkawꞈ ha pa, hkawꞈ ha pa maˇ taˆ law k'o kaꞈ suhˍ ha pa htaˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Chi kaꞈ le ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน leh hpaˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ ยืนยันตัวตน maˇ hpaˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, leh hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le, hk'aˬ nyiˇ pfuhˆ piˇ laˇ k'ai tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nawˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ taˇ leuˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ yaw chehˇ ve, tawˇ hkawˇ yuˬ tawˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ nawˉ peuˬ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ liꞈ bvuhꞈ taˇ leh comment teˇ hpaˍ te laˇ hpehꞈ aw. Teˇ g'aˇ le le g'a ga hpaw na laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.